Wah, mantap. Woi, digrip kah? Oh, maupun. Woi, master. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see from up here. Kabur bro, mantap. Sudah kabur aja. Terus, sakit bangun. Kenapa kah? Mantap. Woi, hidup kah? Oh, maupun. Woi, master ini. Janunya bibiran udah besar. Itu pertama apa? Woi, mantap. Rapuh. Woi, jos. Berat memang kan ke atas. Main guys. Ambil. Bun. Tangkap. Sabar nih. Oke, ikan tadi berarti
barang ikut. Sudah mantap. Lumayan. Oke guys, pasang gerangan. Tompel guys, terus mantap guys, tompel, terus mantap.